Rangsani takuk tai bugusong puila no norok no notice live tipra channel haba nokni phasingtei jotono no ani khapangni khakopur tei chiba yaparo tabuk je social media bo kaisa topic no tui tei kaisa bung no tui je viral ngui tongmani abo hasteni lukurok norok jotono khona baikena jotono yagono tabuk android mobile tongo pia o android mobile no kholoka henkeno piaba o kaisa bumung no tui mangno tabuk sajagoi tongmani tei kok pirjagoi tongmani omongkha laithangnai sal kisisa swkang cockroach Janta party hini kaisa Instagram account khulokjakmani phia afuroni simino o cockroach Janta party ni bumungoi tabuk jotoni mokolo haikeba jotoni tamnai news channel salgoi tongnai rokni thanibo o kok toma mangno tini pirjagoi tongkha tei o kok rokno tui mangno tini sajagoi tongkha belai wanama singsa rangsani takuk tai buksong o cockroach Janta party hini kaisa Instagram account kholokjakmani phia tabu lukurok tamo youtuber khainai ingthung tamo Instagram o thungui tongnai ingthung tei tamo Facebook o thungui tongnai ingthung jotoni arono abo o cockroach Janta party ni kokno tui mangno tini news khnamlaimani o kokno tui salaimani o kokno tui video bananglaimani belai no social media o markhe viral ngui tongkha haike o cockroach Janta party hini je Instagram o account kholokjakmani abo tamni bagui kholokjakhana o bumung no tamni bagui rikhana a bumung riwi je account kholokjakmani abo boboni karonei tamni bagui cockroach Janta party hini bumung pharjaka aroni bisingo tamo tong bomahai reason tong bomahai policy tong phiaba abo haseni lukurok norok twerek bwskangni salo saimanai o cockroach Janta party hini je bumung riwi je Instagram bo tini account swnamjakmani phia tamoni bagui o bumung no mention khlaiui tini omahai account kholokjakha phia haseni lukurok norok bwskango twerek aboni reason tei aboni bisingni kokbukri no norok srai sawi manai o cockroach Janta party je bumung riwi je Instagram o je account kholokmani a borokle sabo bini bumung tamo norok tomungno baksa saimayako ba baksa saimanani muchungka hingke norok cockroach Janta party hinei search kaiui norok Instagram bo habui naidi norok aro tebo srai ke saimanai o cockroach Janta party bumung riwi Instagram account kholoknai abo sabo bini bumung tamo bo tamoni bagui cockroach Janta party ni bumung pharui bo Instagram bo account kholoknani nangkha aboni reason tamo phia norok srai kai o cockroach Janta party ni Instagram ni account thangui norok khologui naidi norok tebo srai kai saimanai tei aboni meaning full meaning norok kaham ke norok sawi manai hingke o cockroach Janta party je Instagram account kholokjakmani simi tini swk jora bwswk follower wngkhana phaidi swngobno kisisa swng saimanai cockroach Janta party je Instagram account kholokjakmani phiaba tini rombui noka salba haikeba noka salburui kakhana phiaba aroni bisingo 19.6 million follower ngui thanga belaino wanam sisa rangsani takuk tai buksong khoroksa channel kholoka hingke phiaba 1 year 2 year 5 year kai thangkono baksa 5k 10k omo swk phojonto tini rank kariui maya phiaba o cockroach Janta party hinei
जे इंस्टाग्राम अकाउंट खुलक मानी फियाबा आ सालनि सिमिनो दिनै सोग जरा 19.6 मिलियन फलोवार मानै थांका फिया बेलेखाने वाना सिंसा बनो सापर्ट खालामनानै गलायखा लुकुरक बनो साजागै दे आमसुकबा रेंक कावै थांका लुकुरक बनो बेलेखाने द साजागमा गलायखा अमनि बागै दा आसुक 19.6 मिलियन फलोवार मानै थांका बेलायनो वाना सिंसा रांसानि ताखुकताय बुकसं जों बसकानि सालो अ कक्रोच जनता पार्टीनि बुमुंगै कायसा कताल राजनीति बदल दा आसायनानै थाङै दंखा हा कायसा पार्टी दा सोनामजांनानै थाङै दंखा जों आबो बसकानि सालो जों तरक सावैमानाय ते नुगैबो मानाय ते अ कक्रोच जनता पार्टी तामनि बागै अ बुमुंनो मेनसन खालायै अमाहायके इंस्टाग्रामाव एकाउन्ट खुलक जाखा अबबो जों स्रायके जों सावैमानाय ते खोनावै मानाय हेके रांसानि ताखुकताय बुकसं दिनैनि बागै आमसुकनो जतननो हायनो हाय तेवैसा पाइथागो हामबाया फारै दिनैनि किसिसा कगलाम नरन बागै तुइ फेमिनि अरनो आं मथाका